jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Halo teman-teman, Assalamualaikum. Selamat datang di channel Najma dan Ibu Tamimah. Di video kali ini kita mau bikin es krim. Tapi es krim kali ini beda loh dek. Apa ya bedanya? Bedanya pakai stick. Oh enggak, bedanya es krim yang mau kita buat kali ini tidak menggunakan mixer atau kulkas. Nggak perlu kulkas, nggak perlu freezer teman-teman. Kok bisa nggak pakai mixer bisa jadi es krim? Bisa dong. Ayo kita coba. Apa aja sih bahan-bahannya? Apa aja deh? Ada Susu kotak. Di sini kita punya 2 susu kotak. Merek apa aja, rasa apa aja, selera. Coklat, strawberry. Iya. Terus ada ini Ada es batu. Dan satu lagi garam. Nah, kita coba bikin bareng-bareng ya teman-teman. Ayo. Kita lupa ada ini tempatnya. Ya, kita siapkan 2 tempat, yang satu kecil, yang satu Besar. Yuk kita bikin bareng-bareng yuk. Ayo, aku yang ini. Oh ya, kita bikin satu dulu ya teman-teman. Pertama-tama kita bikin yang warna Pink. kesukaan adik. Iya. Nah, caranya susu kotaknya pindahin ke wadah yang kecil dulu. Mana tadi susunya dek? Coba. Nah, kita tuangin ke wadah yang kecil. Ada yang tuangin ke sini. Ada yang tuangin, oke. Harusnya pakai gunting ya nak. Kita tuangin deh. Hati-hati ya, jangan sampai tumpah. Tumpah dikit, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nanti kita dilap. Udah boleh dibagi-bagi, Bu. Enggak. Kenapa? Ya nanti kalau udah jadi kita bagi. Jangan. Ini mana? Udah. Udah kayak gini ya. Nah, ini teman-teman, ini masih cair kan? Tuh, masih cair. Iya, kita. Selanjutnya kita tutup rapat-rapat. Kita tutup wadahnya. Iya, kita mau yang setukarnya rasa coklat. Ayo. Kita pastikan wadah kecil ini tertutup kencang biar ntar nggak tumpah-tumpah. Ya, enggak. Receh-receh. Ya receh-receh. Nah ini ya. Kalau udah sisihkan dulu. Lalu kita taruh es krim. Apa ini dek? Es batu. Taruh es batu ini ke Sini. toples yang lebih besar. Nanti ada yang Ya, ini juga ya, masukin ke toples yang lebih besar. Duh, toplesnya kurang besar nih teman-teman. Wah, itu toples yang lebih besar nih. Semangat makan. Yuk kita makan. Kalau haus, yuk kita minum. Nah, pecahin dulu ya. Kalau sakit, kita ke depan. Ke Ke dokter. Gimana? dokter, permisi. Ke mana? Nah, ke dokter. Hah? Apa? Apa? Apa, Bu? Kalau sakit, ya ke dokter dong. Kalau sakit, kita ke dokter. Kalau sudah sembuh, kita makan. Kalau haus, nggak boleh. Nggak alfa lagi nih. Nah, gini deh. Pastikan es batunya menutup semua permukaan ini ya. Memenuhi toples. Terus kita kasih apa nih? Dem. Kedem, guys. Ya, kasih garam. Tuh, itu butuh tisu nih. Kita kasih garam secukupnya aja. Nggak usah banyak-banyak. Ya,
es batunya nggak boleh dimakan, pasti asin rasanya. Halo teman-teman, assalamualaikum. Kan tadi udah. Oh iya deh. Terus kita tutup. Coklatnya Nanti ganti ya. kenapa? Terus kita kocok-kocok. Ya. Jarinya padain lagi. Iya. Lagi teman-teman. Lagi ya. Aduh. Malah diminum yang coklat, guys. Nah, sekarang kita tambahin garam ya. Wah, anak ibu ngantuk. Tambahin garam lagi. Wih, ngantuk beneran. Terus tambahin apa lagi nih, Dek? Tambahin Ada es batu. yang Ada yang tumpahin ya, barang-barang ibu. Hati-hati. ada yang Dah, kayaknya kemanisan deh. dah. Kemanisan. Udah sayang. Kayaknya kemanis. Terus kita tutup ya guys. Dulu. Sepenuhnya nih teman-teman es batunya. Bu, kasih garam lagi bu. Nggak usah. Oke. Udah, kita kocok-kocok. Amet, kasih garam. Udah. Mau kasih? Udah. Ya, ntar lagi. Ayo, ada yang ngacak deh. Kita kocok-kocok. Lupa. Ya. Pastikan nyari toples yang tutupnya benar-benar kencang. Wah. Kita kocok-kocok. Sabar ya, kalau mau bikin es krim kayak gitu harus sabar. Kalau kita kok habis. Makanya kita kasih garam lagi. Amet ada yang Ya, ada yang ngasih deh, ada yang ngasih. Garam. Yang banyak sekalian. Belum. Lama-lama dong. Yuk, dah.
yang nggak sabar nih teman-teman. Ya udah kita buka sekarang ya. Kita peat-peat. Bismillah dulu sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka. Jeng jeng jeng. Dulu. Air yang ini udah nggak bisa dipakai lagi, soalnya udah mencair dan rasanya sangat Enak. asin. Yang ini sayang. Oh iya, bukan itu. Ya. Ini udah deh. Kita bismillah lagi deh. Ya Allah, semoga es krimnya jadi. Yeay, alhamdulillah. Alhamdulillah deh. Alhamdulillah. Es krimnya sudah jadi. Tuh, Banget, ya. Adik. Aduh, kamu jilat yang di sini pakai sendok dong. Ya. Kita berhasil tuh, lihat. Yang tadinya cair jadi teksturnya jadi mengental kayak gini. Masya Allah. Kita berhasil juga. bikin es krim tanpa freezer. Nggak usah dimasukin di kulkas. Bisa jadi es krim kayak gini. Nih. Oh, nih. Kamu yang nyobain. Jangan pakai ini. Nih buat Ade nih. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Najma udah nggak sabar teman-teman. Gimana rasanya? Yeay. Nah itu dia cara bikin es krim tanpa freezer, tanpa dimasukin di kulkas. Sampai sini dulu ya video kami. Dadah. Assalamualaikum. Lupa. Jangan lupa apa deh? Like, comment, share, dan subscribe. Dadah. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Dadah. Dadah.